Ashike The Namibian, The Namibian keli moshiwapo ka. The Namibian abofo neke? Oi, The Namibia. Nati The Namibian man. Dina lomanyami nolo. Yokolye. The Namibian ane? Heno. The Namibian oi popi. Ano ve natango ino mana ofikola ano. Shi natango to lesha aleshe iki. Eedula paife nga dafika komilongo nasha shi wakulufuka opo una neendje tu mushamane una nofaalama yoye ndee natango to lesha iki. Ame oyo ninima ndi yelela omambo oyo. Iti dulu okulesha eedula 30 ka. Xwepo eke ndikale koushilo kwii. Ei xwiile ngoo pedu ame ili omashini ange xwepo ali. Oh, aaye xwepo ali. Aaye xwepo ali. Vala ange ya fa wakondjo koshikonda ange ya fa wakoshipululo kiitenda yokushimbe. Oh, me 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 me. Djulukwa kushilo nokuli ngaho. Oh, ti dulu kala ilesha ngaho ame. Aya, ame ilesha oshifo. The Namibian oyo ipopya pa oshifo shoshikundaneki, oshifo shoshiwana hashi yandje eenghundana moshiwana, hashi tu kundaneke she apa twa hala kuuda kutya munyuni otamu inyenge ngeipi. Zve uli kopo to kofa. Aye xwepo. To kofa kofa ike. Xwepo. Nokunyanya ofilu. Aye o. Kushilo xwepo. Man, ndala ngu ilonga movenduka. Titu kumona mona ndu longa amune. Ndikale ko mungone nande manga edula nande mbali ka mishuna na. Ai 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 ai. Ngeenge wete kutya wafuda po shawana wapo muilonga oto ike koambo. Shili vami to to pangile nge ka. Before loka kungilonga nge to kongilonga ilonga muikwao. Ovo to longele nge before loka kungilonga penini movenduka ni. Oh. Yes. Ano shili vo ulipula ngwana. Movenduka oto longo moshike nee? Movenduka omuna iilonga ipula anu edjapo. Uno djapo ve? Nande no edalo ne, uno djapo ve? Ngeenge ngono okufula sha okandjuwo ike nga. Kushishi ove? Kushishi? Oushishi? Oh, kushishi? Ndee noko TV ike okutema ko nga. Akukunyenge. Iinima yomondoolopa nga dololo. Mondoolopa oto longo moshike? Ngaashi nee nda landa eevili dange nga vili ondilo lela lela. Ndi landa moVenduka nokuli. Ndee nomamina ange nga mona ndekupandula ngo. Sho osho kutya kale uli opo ngaho to tale kutya mondoolopa una kala uli ngeipi wakotoka uli ngeipi mondoolopa ove to epenene nge to lilongele ko sha ngo. To tameke kala to lesha iikundaneki ude kutya oshike tashi inyenge nana momudhingoloko. Noye kuli opo ka to pipolopolo ngaho. Oh, akwetu otandi tuli ondjala kunya mani. Kushila ondjala. Ndapa paife ngaye. Ngaashi onghaku ei. Ei. Oh. Pendungu opo. Tate Sema, omukokoli. Wawalapo tate. Onawa tuu. Iyalo. Aishe otuli nawa opo tuli otuli nawa lela. Kolutu nokomwenyo. Ee. Vakwetu oshiwana omu shi udite tuu. Oh. Vahapu otaa kuu nee. Vamwe ota ota otaa kuwilile ngoo. Ashike vahapu otaa li taa pi. Sho oshinima veshi weda nee vali ocorona nookafu. Oh! Ai! Eiti, wa denga ngoo shingula tatekulu o, oyo ngoo ombili oyo? Oh, epopifo ike? Aye osho oshipandulwa. Opo ngoo ukala apo omukulunhu. Mhm. Aye, namo ndili ngoo moVenduka no nomumati wange wokeengobe. Man. Onde mu eta ngoo mondoolopa ewa. Ee, aye ota ende ngoo opate ota shiiva ngoo. Ee. Aye kala po omukulunhu wange ino dja po opo sho omayoo ohatu ku tafinine. Yaloo. Mhm. Eh, Shiliva. Tate Sema. Aye no. Shiliva? Oh, oya mokandjuwo. Ah, Shiliva nene kunyanya. Shoike shasho. Okulya ike nokunya, ofilu. Ewa. Tate Sima. Ndafa mani. Oh, Shiliva, Shiliva ino mana natango ano. Oh, haiye Shiliva wakala munene mokandjuwo. Oto nyotuwa. Hayi nekali nandenda molume. Hey, andika konge Shiliva utakukinenge. Otanje kopato ya kukuta. Osimane. Ai. Otanje kopato ya kukuta. Mwana ne kushinga kopato ya tarara. Ilonga bitsan. Osimane kwa. Oh, ah tumone shona. Ai, osimane kwa. Ndokala uli molinga wasenot. Toa wewe tola ndo wakutira we. Tatuku. Tashende. Eh. Ai kutule. Avimanekwa. Ilonga na ilongwe. Engo amo membuti tuka po company patuka po ina shwame zinari ni ma. Ya, patuka po. Ono tuka kao ipo. O kwata mavele atatu. Ai ai kai jata limwe no 50. Otapu yombuti ala ikutipa. Ai patuka po. Ama ndokwali security ama ndi patuka po. Ayo andi tipa wanga. Ai kawamangelwa muunju omo. Ke mbuti ai ai. Usecurity andike endilipona ndeyameke ndutanu takolokota mo ndalyonga kosi. Andicho ndaenda kataro polisi. Kwanyama wa yatali. Kwanyama ngo twendo kamaska kakufa komfute nawo. Oh. Kamaska otokaleko kajana ngenge toi mositola yo uli molefa munanu vapu. Mahengo twendeke ukakobashwe kamaska kakufa. Tola keke wa wasaike ngacho nkulupe mwenduda asakena nakunya. Ajalo afindiro kamaska nde omifuto tapata nkulupe omukukutu. Oshoshili nkulupe umwe kwasawa tikenda na molo kamaska wati. Ndele kajare puko ka mamayulu nde. Omukukutu nkulupe katuna wali. Nkululu. Tashende? Eh. Ya. Yokafela ndipotse koko radio yoko. Eikongo, Kongo chimamimane. eikongo ilonga. Ilonga. Eh. Ndokwe ne ikongo ne ko radio nde pepe chintu do radio ndudeke na mboli. Nde udila Omane kokule. kwapa ne apa kongo ilonga. Mara ndikuvatire ngone utale kucha. Oh, pamwe tomono pono ala ilonga ini wala. Ilonga ya modolopa. Vakotu vakotu ikongo ilonga. Mwale ponawa. Eikongo ilonga ya modolopa kwetu. Mushimba munyala ali kushuna kufuka kanda chako kufuka. Eh, nengodi vokutulika pombada po ngawo kepala ko ngawo ko kwatulikwe ngodi oko. Chasi kunyatula mbipuo. Ama ndikwile nokukwile ngope nawa nawa. Ngasi ndiwate. Oyo otopo ilonga yokufula omikanga nepeipi nini mara. Oyo otodulo waja kufuka. Oyo yaipula omadiladilo oyo otodulo. Eh, seke modolopa kwetu ninyala nekudya mwali ndife po odolopa shashi nalanda nenga kudange omunga munini maundilo momuwanono kukala mushimbamwa ami tinyala ali kushuna ka ngasi mune tuli kukutuna wanga endungu eifeike ngengo wapumbwa endungu ilo unju ilonga ngo andidulo ndomo munemo venduki niyala kushuna kowamboka iniyala nokalongela kefalama yeva olike wacho oludika ngangona lapita Twipulifa ano vekutira kutya otokongo ilonga. Pena wali kutya oshike sha pumbiwa vanhu aveshe ovuda nokonima yoye nokomesho yoye nomoming'ulomo kutya otokongo ilonga wadja kefuka ako. Owadja ne kefuka tapeni vakwe. Ndadya kokongo kekoka oko nendakala neko njupila kunyeilife ngombe kowambo oko njupila nde paife ngawo ndadyako shashi paife kwapata ne nde akunde akula ngakudange nomwiyo wange paife ndalanda nembalelo njeke ndadyalamo okuchekini yala ali kudyamo mushimbamo paife ndala ne kukonga ikilonga kese keite idulu eng'ono podili yo kenyalelo maniyala nekukala ikombakomba. Ai, oyo todulu ekilonga okenyala. Ya todulu ilonga mombelewa ilo tai longifa eendunge nomadiladilo. Owa pumbwa ashike oinima ei yokufa, okweeta eedopi, okutumbatumba oinima ngaho, oilonga oyo ovanhu osho tova lombwele ngaho kutya oyo oilonga wa pumbwa. Ei dulu okuninga nomotuwa yaShilumbu ngeno nda londa motuwa yaShilumbu hatu ka tala eengobe oyo ngoo oilonga nda hala oyo. Kulonda ngoo motuwa hatu i nande omeloli hatu ka tala oinima. Ina hala ali oinima yokulonga ailongo nghee. Ngaashi ei oyo oilonga wa pumbwa yombike noshuupulo. Oilonga itai pula omadiladilo oyo wa pumbwa. Vaulike kwafelinge onda leke kulonda motuwa ike paife ngaa ndiyeke nande okoushilo oko ngaho. Moikomu, mOvenduka, nihala nekudja mo modoolopa ndaleka iilonga yaamu ndi nihala kukombaakomba neekaa. Ondala ngoo okulonga ndili nawa naame mombelewa. Mombelewa ito dulu molwaashi ove omunahambo munye omwa pumbwa ovanhu tava longifa omadiladilo no experience ina sha neembapila. Ove owa pumbwa ashike oinima ina sha neembike nokutumbaatumba oinima ngaho nokuwapaleka. Oyo tuu ngaho oto pukifa ovanhu ngaho ito kala ino mona oilonga wa. Aye ndala ngoo vakwetu nande okukala ngoo omutumba nee poshitafula shaShilumbu ame eipopi kutya opeya omweenda ame yandje nande ongodi yaye ombapila sha yashangwapo. Inihala kulonga ali ilonga inya kwetu yuudjuu vakwetu kOwambo ondalolokako ame inihala kushuna ali kOwambo ka. Opena omusamane ou ta kongo oilonga. Kamu na sho eposa kiilonga ndjoka yuusekuliti. Oye yuusekuliti oto dulu ngoo. Ai inihala ai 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 inihala ai inihala kukanangala kwetu kiinima yako ame ondaloloka nale kwinya aya ame ondahala kulonga nuupu ndiya moshilando vakwetu modoolopa ai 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 inihala koko tatekulu. Ai itidulu itidulu ngaho ndahala kulonga mombelewa ekilo moshilongo shetu. Ame nande ondi kale ndi pula Kalunga inandi hala iilonga yeni oyo yokulika keemwene. Ai ai. Oh, ai iilonga yomanyamo. Ewa. Aye, ame ndateke puushilo opo ondati vakwetu kwafeleinge. Eikongo iilonga mushilando inihala nee kuya kOwambo. Kowambo inihala ko eko ndaleke modoolopa amu. Iilonga ngoo yokufula omikangha nokweeta eedopi. Omulumenhu waKalunga ngeenge owa di kofuka kape na okupanga kutya owa hala iilonga ili ngahelipi. Iilonga yomombelewa ito i dulu. Kutya onde olye na nande omessage aleshe bweke aiti ito ombapila oyo ili meni lotuwa. Bweke tumone kutya iilonga iwa oto i dulu ngoo. Leshela ngapo. Ashi iilonga iwa hala iilonga ei hai pumbwa omunhu to diladila ove oto lesha. Opa fanekwa ondoxa yomakunde nokakutu koufila nekende lomadi. Lesha napa nga. Nokakutu kosuuka nolwishi. Mane kwa manti uleshe kutya oshike eshi apa nga nedina lositola. Ke ke Ufimane noninga ngaho onokuyeke kwali ilonga Nembale lange man. Yes. noninga nkweni ngaho noninga nkweni ngaho Man. Ovanhu atushe eshi tuli movenduka mo atusekela eshi watala ovanhu aveshe ovo navo otava sekeleke vetufa ngaho Aye, oh, Aye. Sina kwambo gengo bebui. Oh. Aye, embale lange olijala mokati kanu man. Paife embale lange otuli kufa kwali na vanhu mbuli. Ame ngokwatela omufimanekwa omufimanekwa ngeenge onoonghona waye ilo shaashi ame kandi wete kutya onghona apa ipipo apa Ono nambo ange. onaambo mushimba Onambo angu man, wambo kuya gengo bebui. Ame ondali ilongi niyala ali kushunako kusho ko. Ai, jepo ni pava mina nipumba mapiyane konandi nana Aye, ove na zimbuli ove to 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 piane konambo ange man. eshi mwatala opu nani onaambo wankwavo Vemwe onye akwenya vaoka vakatestingwe vali mani onyeke tamwetele katumangulule movenduka Ilave. Ambo ngana tango. Oh, etange shindeya shindeya Zinela una venenane. Amba amba andendeka mataxi maikenena. Londa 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 ave. Londa londa motua unoendea nayo ndinela ona enena. Mwete unyanga penyana. Ululomvelo ewa. Upatane. Oh, Ano keli nawa. ah, ngaashi nokuli ululomvelo okwa dja kowambo kaanabe. Ofuka. Eh, fuka. Oh, aye. Oh, zaiti twakala komoli okunya. Aye oye kwainda kakonga. Ndekudoropa. Oh, ndaona ngo ndekudoropa kunya ko avana ndepifuli apo. Mwacha kuke mazi. Oye ajalifange nokuli nga oye kwainda kakonga. Oke nashala ko avana toke ndala kone. Oh, kuiva kamumbo paife unga kwaiva ke pwame pumbo longulu. Oh, ani Nene kongula. Yatira ukana. Ko. Oh, Ongona. Engona. Emosodeyamba ngonji. kana. Ano so Yeah. Matonga shiki. Ashiwa man. Popifo nuna, popifo nuna. Ongona oile nokandjato ketu. Okandjato keli? Okandjato ketu kuwakakakana ke nokompiuta we. Ashike de Namibia na de Namibia na keli mushu wapo ka. Wabufola ike? Wale bali ano ne. Oh. Eh. Wala denga. Vati, oh, olya dingana. Nyishu kutonga ndiyakula pindika ndakusitopoka music amozi ngena ndikansele. Eh. Okay, nathi tulako silent. Tulako silent an madebe fimbo lapo man. Ndakala pangwe fimbo liapo bandu ngishitoshutopo that denge. Ndathi na ningo appointment man. Oh, Jesus. Tubaze ne wa. Tunenge tubaze wangu tuma batelele kachili man kutuma. Oh. Todo shikeje. Nito talenge ke mama. Talenge kwa. Ai, no tala kwa mu. Okay. Okay. Oh, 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 onkulunu. Jema, oh, oh, oh. Shema. Titi shema ka. Otoka jarangi piguchingu itabe unambo, man. Oh, ningo mapuko. Omo ndajali kini mayo ndi ya mumbolo eh. Pepo ndafika poko vemos. Oh, ngawa jana. Ngawa choka jana mo. Ne ya ne njeke choto ike mutu ndaya Yeah. pefe motoropa Okay. amukunda po imali ongeli. Ame, de Namibia nani? Ame de Namibia nani? Kode eh. Eh no. De kui ngorengeki. Ovo te fangi zikala poka fimbo kashona. Pinya ike manga ike. Ya, tota meke pinya enga. Mumo yoni kamunga. Na tubaze mana tumane bufimbo. Tekadenga komo. Kelino. Ai oh. Kushilo hwepo. Oh, yeah. You killed it, bro. Oh, eh elimo ano. Eh? Yoike ngaomboli. Wakati waka Elimo production ah. Eh, Elimo production ah. Shikundoshanga pe. Shikundoshani mwani ndima kushipangelo takami. Amukana mune venda. Etoshenja ine nyalo matuti nandi. Ai.